Asam urat menjadi salah satu kesulitan kebugaran yang tersebut berpotensi menyebabkan komplikasi penyakit. Penderita asam urat tinggi biasanya akan mengalami kesakitan pada persendian yang mana tentu belaka sangat mengganggu juga mengakibatkan ketidaknyamanan. Asam urat sendiri merupakan zat sisa yang mana terbentuk pada ketika tubuh memetabolisme zat yang tersebut bernama purin. Penyakit ini timbul ketika asam urat menumpuk dan juga sulit dikeluarkan dari tubuh yang kemudian akan membentuk kristal-kristal asam urat. Kristal-kristal ini menumpuk di area sekitar sendi serta ginjal hingga menyebabkan penderitanya mengalami gejala penyakit tertentu. Berbagai literatur menyebut ada beberapa faktor yang mana menimbulkan seseorang beresiko mengidap asam urat, antara lain obesitas, tekanan darah tinggi, diabetes, riwayat pengisap asam urat di keluarga, gangguan ginjal, konsumsi makanan yang tinggi nukleotida seperti daging merah, daging jeroan, juga seafood, juga terlalu berbagai konsumsi alkohol. Jadi pertanyaan sekarang, benarkah asam urat termasuk penyakit yang dimaksud tiada bisa jadi sembuh total? Jawabannya benar. Menurut Pusat Pengendalian kemudian Pencegahan Penyakit Amerika atau CDC, hingga sekarang ini belum ada obat khusus untuk menyembuhkan asam urat secara total. Meski demikian, beberapa obat kemudian terapi tersedia untuk mengatasi nyeri asam urat atau mengontrol kadarnya di dalam tubuh. Saat ini bukan ada obat untuk asam urat, namun perawatan tersedia untuk membantu mengurus kondisi dan juga menurunkan tingkat kejadian juga tingkat keparahan serangan asam urat. Demikian kata CDC disetir dari laman Medical News Today. Cara untuk mengatasi dan juga mengontrol asam urat adalah dengan obat-obatan dan juga menjalani gaya hidup sehat. Gaya hidup sehat harus diterapkan guna mengurangi resiko kekambuhan dan juga perkembangan penyakit yang mana semakin parah. Lantas, apa semata inovasi gaya hidup lalu perawatan rumahan yang dimaksud dapat membantu mengobati asam urat? Mengutip laman Hello Sehat, selain mengonsumsi obat yang tersebut telah diresepkan oleh dokter secara teratur, penderita asam urat juga wajib membatasi makanan tinggi nukleotida seperti daging merah, jeroan, kemudian makanan laut atau seafood. Batasi pula konsumsi alkohol dan juga minuman atau makanan yang mengandung gula. Peran ibu sangat penting dalam membentuk perilaku kesehatan gigi dan mulut anak. Sebagai role model atau panutan dalam keluarga, ibu memiliki pengaruh besar terhadap pengetahuan, sikap, dan perilaku anak terkait kesehatan gigi dan mulut. Hal ini diungkapkan oleh staf pengajar FKG Universitas Trisakti Dr. Gigi Sri Ratna Laksmia Stuti Oktavian. Menurutnya, ibu yang memiliki pengetahuan, sikap, dan perilaku yang baik tentang kesehatan gigi dan mulut akan memberikan dampak positif bagi kesehatan gigi dan mulut anak. Sebaliknya, ibu yang kurang memiliki pengetahuan, sikap, dan perilaku yang baik akan berdampak buruk pada kesehatan gigi dan mulut anak. Bahkan beberapa studi menyebutkan bahwa kesehatan gigi dan mulut ibu dan anak merupakan satu kesatuan yang saling terkait. Status kebersihan gigi ibu biasanya mencerminkan kondisi kebersihan gigi anaknya. Sebagai contoh, jika seorang ibu memiliki indeks karies atau gigi berlubang yang tinggi, anaknya juga cenderung memiliki banyak gigi berlubang, ungkapnya pada Rabu. Dokter gigi spesialis kedokteran gigi anak ini juga menyebutkan bahwa gigi berlubang merupakan penyakit infeksius yang disebabkan oleh bakteri. Menurut banyak literatur, ibu merupakan sumber utama dari transmisi bakteri penyebab gigi berlubang. Bakteri tersebut biasanya tinggal di daerah kavitas atau lubang gigi dan plek gigi. Transmisi bakteri dapat terjadi melalui dua jalur, yaitu secara vertikal dan horizontal.
Secara vertikal, transmisi bakteri dapat terjadi dari ibu ke anak atau pengasuh ke anak. Misalnya, melalui penggunaan alat makan bersama atau sikat gigi bergantian. Bakteri akan ikut berpindah ke rongga mulut anaknya, jelasnya. Untuk itu, dokter gigi Sri Ratna menekankan pentingnya menjaga kebersihan dan kesehatan rongga mulut bagi ibu untuk mencegah terjadinya transmisi bakteri tersebut. Sementara itu, secara horizontal, transmisi bakteri dapat terjadi dari teman-teman anak melalui penggunaan alat makan bersama atau sikat gigi bergantian. Oleh karena itu, dokter gigi Sri Ratna mengatakan bahwa peningkatan pengetahuan, pembentukan sikap, dan perilaku yang positif tentang kesehatan gigi dan mulut ibu sangat penting untuk menurunkan angka penyakit gigi dan mulut pada anak. Selain itu, menjaga kesehatan gigi dan mulut ibu juga merupakan prioritas yang tidak kalah penting dari kesehatan gigi dan mulut anak. Tanpa perlakuan yang sama pada ibu, perawatan kesehatan gigi dan mulut anak tidak akan memberikan dampak positif yang signifikan. Mendengkur terjadi ketika ada sesuatu yang tersebut membatasi aliran udara pada waktu tidur. Meski Anda mungkin saja menganggapnya sebagai efek samping tidur yang digunakan mengganggu serta memalukan, sebenarnya hal itu dapat lebih banyak berbahaya daripada yang mana Anda bayangkan. Mendengkur merupakan tanda utama apnea tidur obstruktif. Yang dimaksud merupakan gangguan tidur kritis yang tersebut menyebabkan Anda berhenti bernafas selama 10 detik atau lebih banyak pada satu waktu. Selain itu, hal itu meningkatkan resiko serangan jantung, stroke, kemudian kesulitan kondisi tubuh lainnya. Hal ini menciptakan tindakan hukum mendengkur tertentu dapat mengancam jiwa. Apa itu mendengkur? Mendengkur terjadi ketika udara tidak ada dapat mengalir dengan mudah melalui mulut atau hidung. Ketika ini terjadi, udara dipaksa melalui area yang digunakan tersumbat. Yang tersebut menghasilkan jaringan lunak di area mulut, hidung, dan juga tenggorokan saling berbenturan dan juga bergetar. Getaran yang dimaksud menciptakan pernyataan mendengkur. Sebenarnya mendengkur sangat umum terjadi, juga setiap orang mengalaminya pada beberapa titik pada hidup mereka. Namun kondisi ini lebih tinggi umum terjadi pada pria berusia dengan 50 tahun yang tersebut kelebihan berat badan atau obesitas. Penyebab mendengkur. Saluran udara hidung tersumbat. Beberapa orang mendengkur semata-mata selama musim alergi atau ketika mereka mengalami infeksi sinus. Kondisi ini menghalangi saluran udara hidung. Tonus otot yang digunakan buruk di dalam tenggorokan kemudian lidah. Saat otot tenggorokan kemudian lidah terlalu rileks, otot yang dimaksud dapat mengempis ke saluran udara. Jaringan tenggorokan yang besar. Kelebihan berat badan dapat menyebabkan kondisi ini. Selain itu, beberapa anak memiliki amandel serta adenoid yang dimaksud besar sehingga menghasilkan mereka itu mendengkur. Pemanfaatan alkohol lalu narkoba. Minum alkohol atau mengonsumsi pelemas otot juga dapat menyebabkan otot lidah lalu tenggorokan terlalu rileks. Letak tidur. Tidur terlentang dapat memproduksi Anda mendengkur. Menggunakan bantal yang digunakan terlalu empuk atau terlalu besar juga dapat memicu dengkuran. Kurang tidur. Penyebab mengejutkan lainnya dari mendengkur adalah kurang tidur. Oleh sebab itu, otot tenggorokan Anda mungkin saja terlalu rileks jikalau Anda tidak cukup tidur. Komplikasi akibat mendengkur. Mendengkur sesekali dikarenakan pilek atau flu biasanya tidaklah berbahaya. Namun, mendengkur yang sangat keras atau rutin dapat terjadi tanda sleep apnea. Sejumlah pergerakan yoga bisa saja membantu menurunkan kadar gula darah secara alami. Olahraga ini bisa menjadi pilihan yang tersebut baik untuk penderita penyakit gula atau merek yang mana beresiko. Sejumlah penelitian menunjukkan beberapa pergerakan yoga dapat meningkatkan sensitivitas insulin, sirkulasi, dan juga menurunkan stres.
Semua komponen ini bermanfaat untuk menjalankan kadar gula darah. Berikut adalah aksi yoga simple yang dapat ditambahkan ke rutinitas harian untuk menjaga kadar gula darah tetap memperlihatkan terkendali, dilansir dari Times of India, Selasa. 5 inisiatif yoga untuk menurunkan kadar gula darah. 1. Surya Namaskar. 12 pergerakan yoga yang dikenal sebagai Surya Namaskar membantu meningkatkan sirkulasi, merangsang pankreas, dan juga meningkatkan sensitivitas insulin. Perubahan ini berkontribusi pada pengaturan gula darah. Gerakan dinamis ini memiliki 3 khasiat utama untuk mengurus hiperglikemia dengan meningkatkan pencernaan, menurunkan stres, kemudian melibatkan seluruh tubuh. Dengan kedua tangan saling bertautan pada depan dada, mulailah pada tempat berdiri. Tarik napas pada waktu mengangkat lengan di dalam, melawan kepala, juga lepaskan pada waktu membungkuk untuk menyentuh lantai. Tarik napas dalam-dalam pada waktu Anda progresif perlahan melalui setiap gerakan, lalu ulangi selama 6 hingga 10 siklus. Kedua, Vriksasana. Vriksasana merupakan cara yang bagus untuk menurunkan ketegangan serta meningkatkan fokus, juga keseimbangan. Yang keduanya dapat membantu mengatur kadar gula darah. Pergerakan ini meningkatkan sirkulasi kemudian menguatkan otot inti. Berdiri tegak, kemudian seimbangkan tubuh dengan satu kaki. Telapak kaki kedua harus berada di area paha bagian dalam. Jangan letakkan di dalam lutut. Angkat telapak tangan di area berhadapan dengan kepala atau rapatkan pada dada. Tarik napas beberapa kali untuk menahannya, lalu balikkan tubuh.